Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ini ulun handak mambawai pian malihati, apa jar urang lah, malihati tiga hotel gonol di tahun-tahun 90-an tuh nah, sampai 2000-an awal. Kira-kira kaitu. Yaitu Hotel Maramin dulunya tuh, habis itu The Kalimantan Hotel lawan Hotel Barito. Yang wayah ini di antara tiga itu dua masih beroperasi, yang satu sudah kada lagi dalam beberapa tahun belakang ni nah. Yang kada beroperasi itu The Kalimantan Hotel, yang wahini ngarannya Hotel A. Nah, itu masih ada tulisannya pang. Tapi kada beroperasi lagi, menjadi kaya apa yo, bangunan kosong dan berhantu. Nah, jadi ulun handak bernostalgia membawai pian dulu kembali masa kejayaannya tiga hotel tersebut lah, di mana satu Hotel Barito dulu, wahini ngarannya jadi Hotel Arya ya lo, Hotel Arya Barito. Habis itu Hotel Maramin yang wahini jadi Hotel Mentari. Lawan yang The Kalimantan Hotel tuh. Di antara tiga itu yang paling baru, maksudnya yang paling halus, paling anum tuh menurut ulun tuh yang The Kalimantan Hotel lah. Karena Hotel Maramin lawan Hotel Barito tuh kayaknya lebih tuha rasanya. Tahu am lagi amun ada buhan pian yang lebih tahu lah. Nah, jadi ulun menampaiakan hotel yang itu, yang ganal tuh, yang tiga buting tuh ja. Kalau ada lain yang lebih ganal daripada itu di tahun itu, nah ulun berarti tatinggal tuh. Amun kawa diinfokan lah. Kalau kaya Sampaga itu lawas jua, cuman hotelnya bentukannya kada model kaya gedung kaya itu nah. Jadi ini ulun menampaiakan yang model bangunan mewah, megah kaya itu. Hotel Barito tuh dulu gin kada tapi mewah megah banar, tapi top banar dulu. Ada anunya dulu ya lo, ada diskotiknya. Nah, itu buhannya lah. Jadi pian umpati tarus video ulun hari ini, nang mana pernah, apa jar urang tuh, pernah ada apa tuh, kalau jar urang tuh pernah ada kenangannya. Nah, di antara tiga hotel tuh bisalah berbagi cerita di kolom komentar. Sebelumnya, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan dalam bausaha, dilancarkan segala urusan pian, dikabulkan segala hajat seberataan, ampun pian apa nang dikehendaki, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang masih garing lakas sehat lah, nang sudah sehat lakas begawian lagi biar bisa mencukupi kebutuhan kita sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Jangan kada ingat jua untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Di-share-akan lawan kula-kula kita nang ada jauh di mana, nang lawas kada bulik di kampung. Kalau pina sidin handak bernostalgia. Ayo ha, umpati tarus video ulun lah. Ini kita sudah ada di muka DPRD Kota Banjarmasin. Jadi kita pas menghadapi dua hotel ganal nih yang betatai nih, nah, besubarangan jalan. Hotel Maramin atau Hotel Mentari lawan The Kalimantan Hotel atau Hotel A. Check it out. Nah, ini buhannya, ini dua buah hotel yang lumayan lama, tapi hotel yang Mentari ini, Hotel Mentari atau Hotel Maramin ini adalah hotel yang paling gonol pertama kayaknya yang ulun tahu di Banjarmasin. Nah, jadi hari ini ulun memvideo atau ngevlog hotel-hotel lama yang ada di Banjarmasin tuh. Hotel Arum, Hotel Maramin atau Hotel Mentari, itu Hotel A. Hotel Arum dulu ya lo, The Kalimantan Hotel lah bahasanya tuh. Nah, yang ada di Jalan Samudra. Ya lah, buhannya, Jalan Samudra lah nih. Payah banar ulun nih, ulun ngaran-ngaran jalan kada ingat. Nah. Adakah kenangan buhan pian atau apa gitu kisah? Kalau ini kan sekarang bertambah nih lawan hanyar nih gedungnya. Umpati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan hotel-hotel yang bahari ada di kota Banjarmasin. Cekidot. Itu hotel A. Hotel The Kalimantan Hotel dulu. Ini banyak pang sebujurnya hotel-hotel nih, cuma yang semampunya aja ulun buati lah. Itu ada kayak di pasar-pasar situ, kayak Sinar Dodo, kadada lagi ya lo. Nah, itu ada Hotel Kuripan jua di Jalan A. Yani situ. Nah, Hotel Arum, Hotel The Kalimantan Hotel ini terbengkalai buhannya lah. Sayang banar bangunan padahal di tengah-tengah lah. Strategis lah. Semoga ke depannya ada investor atau pemerintah daerah lah bisa diolah atau dijadikan apa. Nah, ini salah satu hotel yang ganal, yang lawas jua, yang ada di Kota Banjarmasin lah, bahannya lah. Bahari namanya Hotel Barito. Habis itu diganti Arya Barito karena mungkin bepindah tangan pengelolanya lah. Jadi saat ini jadi ngarannya Hotel Arya Barito. Ini adalah salah satu hotel yang ganal lawan top banar bahari karena di sini ada apa jar urang tuh, diskotiknya. Nah, jadi ini salah satu tempat apa jar urang tuh lah, destinasi jua untuk orang yang suka behiburan di Kota Banjarmasin. Hotel Arya Barito yang dulu namanya Hotel Barito aja. Ini ada di Jalan Katak Baru kalau kada salah buhannya lah. Ya, kalau kada salah. Kalau kada salah kasih info buhannya lah. Anu, ulun kada tapi tahu. Nah, kalau di seberang itu bangunan baru tuh Rumah Sakit Amanah. Rumah sakit kah? Ya, kira-kira lah Amanah Medical Center ja ngarannya. Menurut ulun rumah sakit pang itu. Pak, jadi ini pas di sini. Nah, hotel, salah satu hotel yang cukup legendaris di Banjarmasin. Sampai sekarang masih berfungsi, mungkin berpindah tangan pengelola aja. Nah, itu buhannya lah. Hari ini ulun meolahkan video hotel-hotel ganal, hotel-hotel ganal lah, huruf besar yang dulu pernah apa jar urang tuh mengisi Kota Banjarmasin yang masih aktif lawan yang sudah kada aktif lagi. Contoh kayak Hotel Arum tadi, The Kalimantan Hotel itu, Hotel A. Nah, itu kada aktif lagi karena kada tahu kenapa sampai saat ini kada dikelola lagi. Bahkan beberapa waktu yang lalu ada YouTuber dari luar itu mengonten seram di dalamnya tuh, misteri. Nah, ini buhannya lah hotelnya Barito. Ayu ha, umpati tarus video ulun lah. Ada beberapa hotel di Banjarmasin ini yang mungkin ulun videoakan, yang mengingatkan pian kembali ke masa pian bahari. Ini ulun ambil di mukanya aja lah, kada ka dalam. Ulun handak menyampaiakan hotel-hotel aja. Nggih. Ayo umpati tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar.